Rohingya maa boinindóre zulum goijjé de, íin hoilé de beci lamba hotá. 70,000 dhíla zulum ókkol goijjé. Íinor garanti honíkka di nofaribóu, honó decé di nofaribóu, honíkka bodola híin loiyó nofaribóu. Éilla bodola loi faribóu de uggúa parti asé de bóile ARSA lekin, zibáye mura bútore Allar dinoré zinda goríbolla, Rohingya koumor hók loibolla, ar Rohingya maa boinindóre kotol goijjé de, zulum goijjé de, zena goijjé de, íinor bodola loibolla hátiyar dóijje de parti íbaye mariyaré hoi faribóu de. Mari mari thalai thalaiyaré fura duniyaré dehái faribóu de, e uggúa parti íbaye faribóu de, ar honíkka nofaribóu. Honó decé gorí di nofaribóu, bodola híin loiyó nofaribóu, ar honíkka garanti di nofaribóu de ki, tuáñrare zulum goijjé de, íinor, íin ar zulum nogoríbou, héen hoi honíkka garanti di nofaribóu. Éilla ARSA ye faribóu de. Rohingya koumor bútotti uggúa parti ye faribóu de. Kiyá? Añárar goijjé de ótolla. Añárattí hók hári loiyé, añárattí hár jinis bekkín hári loiyé, baade Rohingya koumoré jenosaid gorí ekkuare duniyattú fúrai félaiyé. Zetará zulum háiye, zetará kotol háiye, zetará fura háiye, zetará zena háiye, hítaraye de garanti di faribóu de, zobin yíanor mazé ar Rohingya koumoré zulum gorí nofaribóu, ar zulum goittó nodiyúm. E uggúa parti íbaye garanti di faribóu de. Fattoror juab eit loi diya foribóu. Buijjó né báiyain ókkol? Ítara de faribóu de, ar honíkka nofaribóu. Tóile añárar koumottí híin loiyaré ikká, uikká, híkka, íin tin hoiyé honó faida nái. Zeçé hoibá hoó, honíkka muk nofaibá. Zeçé hoibá hoó, honíkka yé hók híinor, hók aníyó nodibóu, bodola híin loiyó nodibóu. Bodola loi di faribóu de bana sirif uggúa parti asé de óile tuáñrar fuain, tuáñrar báiyain ziín mura bútore goliyaré nizor janor de mal loiyaré zindigi gorér. E parti íbaye de faribóu de. Tóile añára zedún Rohingya ókkol baár mikká así yá, dec bidece así, añárattí hítararé de saport gorá foredde. Añárar bodola hítara loibóu, añárar ham hítara goríbou, añárattí zai faredde híin zaiyum boi, zai nofaredde híine añára hítararé modot gorí. Bos hotá eddúre sirasiri gorí faida nái báiyain ókkol. Ki buli hoiyaré uggúa tonzim bainné, baade hétarar torfótti óre fañs zoinna uggúa komiti bainné, sairgúa morotfua uggúa maiyafua. Íinor babote asé kessú hóbor hotábattára fúnilam. Te tarár nisottí uggúa manúic, óde tarár fúañti asé de manúic eri óde nise de eri. Te íbaye social media mazé Rohingya koumoré boyan der fúnilam. Te íbaye hoódde, añáre gúca maijjé, añáttu gúca mara foribóu. Te añár gúca íba ar zone no maribóu, añáttu de mara foribóu de. Buzón né báiyain ókkol hotá? Te añáttu hók loi félaiye de, añár hók ókkol añáttu loça foribóu. Te añár hók ókkol ar zone no loçibóu, ar zone zaiyóre no bazibóu. Añár gór furai diyé de, ar zonor gór furai no de. Ar decór mazé zaiyóre ar zonor gór furai no de. Te furai no de de ar zonor decór manúic ín zaiyóre, Arkanor zobinor mazé zaiyóre, Rohingya koumor gór kiyá furai diyós, añí tor gór furai diyum de. Héndilla uggúa beçain asé né? Íba íte hoódde eri nái. Honíkka endilla no goríbou. Tóile gúca mari mariyaré, añáráre zeén gúca maijjé, añáráttu endilla gúca mari mariyaré, añárár hók añáráttu luwa foribóu, añáráre hók honíkka loi no dibou. Íba hoódde. Te etará ziín konferens ókkol goríbou hoór, Hakcó Bazaror mazé goríbou hoór mitin, Kotoror mazé goríbou buli hoór, baade UN Security Councilor mazé goríbou buli hoór. Hóde héçe zedún konferens goríbou gorók goi, zedún ijlas goríbou gorók goi, zedún mitin goríbou gorók goi, Rohingya koumor búra fori kura gasá de hodún lidar asé de híin bekkín zaliyo, Rusor raza zaliyo, ze zo raza zaibo zok goi, lekin hóde añáráre hétara mariyaré hók, Rohingya koumor hók tará loi no dibou. Toi añárar de jenosaid háiye, toi añára de hókolla duñrir. Mane, toi añára duñraiya ham ónne. Tóile itará baár decór mazé lidar buli hoi hoi duñri, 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 duñri tákibo. Tóile hétarar duara eçé ekká manúic mumika nozar, añárálla duñrer, añára hók faiyum, añáráre ICJ loi dibo, añáráre UN Security Council loi dibo, añáráre Dhaktor Yunus loi dibo, añárálla oinno oinno dec ókkol mater, añára hók faiyum, añáráttu zaa noforibó, añára janmal nodiyum, añáráre hók loi dibo. Eén hoddé hoddé manúic asé diya, bicí golot fehmir mazé asó tura. Ziín fañs zoinna komiti asé, hítarar torfóttu hoódde añáráre hók honíkka loi nodibó. Hítara añárálla ekkán ham gorí faribó, Ruáingga koumoré zulúm goijjé, Ruáingga koumoré hókottú maharum goijjé, héen hoiyaré Bormá sorkaroré fecar di faribó de, manon to nomanon tar ham. Íte zodi tar decóre cánti saádde óile, tattú mone hoilé dibó, mone nohoilé nodibó. Buzón né báiyain ókkol? Yían gorí di faribó baár dece, íba hoódde. Dui lombóror mazé hoóde, kempór mazé manúic ókkol asé de, háite loite duk far. Yíanor kessú hána háiddo ókkol diya bai faribó tará. Fura duniyattú zibá World Bankor chairman asé, íbaye fura duniyaré hoiyaré, kessú thiañ ókkol loiyaré, Rohingya refugee ókkolor mazé di faribó de, eddúr de faribó de. Buzón né báiyain ókkol? Toi fura duniyar bisaror mazé, adalotor mazé, international kanunor mazé, uánoddúa íba hoódde, uánoddúa hoi nofaribó, Bormaye hók dilé doggói, nodilé nodoggói, añára tuáñráre Rohingya buli hoi mani loiyí, yían tuáñrar zomin, tuáñrar zominor mazé tuáñra zai, ki goró goi, mari dóri, tuáñrar zagagán tuáñra logói, eenoddúa mumkin no, eenoddúa nohoibó hoódde. Te eenoddúa nohoódde óile, tóile nizor self defense nizottú goríbolla hók asé. Mane, nizor self defense, nizor maa boinaindóre self defense gorón nizottú hók asé. Tóile yían international kanunor mazé asé, hók yían, fura duniyalla baniyaré raikké kanun yían. Tóile añáráre honikka hók loi nodilé, añárálla honikka no matilé, añárálla buli honikka zaiyaré maramari nogoillé, tóile añárattú ki ziyán hók asé, yían self defense goríbolla añáráre tuáñra modot goró. Héndilla uggúa lidar nái en hoódde. Manúic